yawng ngwi pyaw simsa nga u ga, ndai bat Jinghpaw TV shiga lamang kaw na kabu gara hkap ja hkalum la ga ai. Ya ten kaw na bat mi laman Jinghpaw mung ginra ni hta byin mat wa ai hpang jahtum shiga ni hpe KNG shiga dap lit la tang madun mat wa sa na re. Myen mung hte Miwa Jari hpaga lam chyinghka rai nga ai Loi Je mare kaba hpe makawp ai Myen hpyen dap kaba lahkawng hpe KIA gasat zing kau ai majaw, Loi Je hpe zing na matu loi mat ai re lam ginra masha ni tsun ai. Jinghpaw mung kata Wunpawng mungdan shanlawt hpyen dap KIA gaw, nhtoi 20 ya lamai Myitkyina Manmaw lam mayan, Myen hpyen dap yawng 40 ram hpe htim gasat zing kau sai lam, shawng lam shayi jaw ni tsun ai re. Hpakan tam hkan mare hta mung mare masha ni dum nta bai wa nga taw sai rai nna, majan a majaw dum nta n lu masai law law nga taw ai majaw, karum ningtum ni ra ahkyak taw nga ai re. Myen mung hte Miwa Jari hpaga lam chyinghka rai nga ai Loi Je mare kaba hpe makawp ai Myen hpyen dap kaba lahkawng hpe KIA gasat zing kau ai majaw, Loi Je hpe zing na matu loi mat ai re lam ginra masha ni tsun ai. Tsun ga nga jang gaw, ndai hka, Mada Bum hte shawng nga ai, Mada Bum mung shi gaw, tsun ga ndai Loi Je muklung a makawp maga hpyen dap re ga rai nga. Ya Loi Je hpyen dap gaw, Mada Bum hte la kau jang, Loi Je muklung kata na hpyen dap gaw, hpa ma makawp maga n nga sai le i, shi hte gaw aloi sha rai masai, n sa gap tim shanhte gaw, shanhte hpe gaw zing da sai ngu hku na mai tsun. Dai masa rai nga, Mada Bum gaw, loi mi kaba ngu ga lai shi gaw, gatsan na anhte dai Mada Bum hpe n sa gap ai, ndai Loi Je hpe gap yang gaw, dai ntsa kaw na sanat kaba ni grai mai dum bang ai yang, ya dai Yaw Yung hte ndai Mada gaw Loi Je muklung a makawp maga hpyen dap kaba re ga rai nga, dai Loi Je muklung kata na hpyen dap hte mung shan lahkawng gaw grai lu makawp da ya. Dai lahkawng hte la kau jang gaw, ndai Loi Je gaw n gap ra sai, aloi sha rai masai. March 27 ya shani dai dap kaba lahkawng a shawng lam shim lam la ai post ni rai nga ai Law Mun, Pang Yaw hte Shang Dai Bum dai dap shara hpe shawng gasat zing kau ai rai nga ai. Dai hpang shani March 28 ya shani gaw, Loi Je hpe makawp ai Myen hpyen dap kaba, Mada Bum hte Yaw Yung Bum Myen hpyen dap lahkawng yan hpe bai htim gasat zing kau ai re. KIA hte dap hpawm hpung ni gaw lahkawng ya laman sha, Loi Je makau na dap shara manga hte hpe gasat zing kau ai lam rai nna, laknak machyu pala law law zing la lu wa ai re. March 29 ya shani gaw Loi Je mare kaba hpe KIA wang kau nna, Loi Je kata na Myen hpyen dap ni mung, Miwa hkren de hprawng shang na hku shakut nga ai masa kata, Loi Je hpe sepsi up madu lu na ri ri rai nga sai masa re lam ginra masha ni tsun ai re. Wunpawng mungdan shanlawt hpyen dap KIA gaw, Mali hka Sinpraw hkren KIO ginjaw mayan nga ai Myen hpyen dap yawng hpe aten kadi laman shatsai kau lu ai lam gaw, lai sai ten na majan masing hte laklai shai mat ai majaw re lam ginra masha ni tsun ai re. Hpa majaw nga yang gaw, moi gaw anhte rawt malan uhpung nga tim anhte, shanglawt KIO hte KIA dai sha n-gun dat ai re majaw, tang n du ai, n-gun ma n lu ai, laknak ma n hkrung ai, Myen hpyen n-gun latsa lam hpe maren sum dang hte sha shingla ai le. Ya gaw n rai sai, ya gaw shanhte Myen latsa rai yang, anhte 50 ram hte gaw shingla lu sai hku rai nga, masha n-gun mung law sai. Ya dai ni gaw anhte KIO, KIA kaw ai, hpunau, gala kawn hkawt taw, na hka kawn hkawt pawm hpawm sai re majaw gaw, ndai nga mai KPF East dai du hkra rai jang gaw, anhte ndai kaw gaw, ya kadang, du ai gaw, jahkring hkring sha rai taw nga lam hpe mu lu ai. KIA hte pawng hpawng rawt malan hpung ni gaw, hpyen masa, hpaga lam masa ni hta ahkyak madung re ai ginra ni hpe up madu lu na matu majan masing sharawt shakut nga ai rai nna, tatut hta mung, ahkyak ai Myen hpyen dap kaba ni hpe matut manoi gasat zing nga sai rai nga ai. Jinghpaw mung kata Wunpawng mungdan shanlawt hpyen dap KIA gaw, nhtoi 20 ya lamai Myitkyina Manmaw lam mayan, Myen hpyen dap yawng 40 ram hpe htim gasat zing kau sai lam, shawng lam shayi jaw ni tsun ai re. Ya anhte ndai Takhkaw hka kaw na hta wora Namhsan hka, wora lahka daw n gaw ga la, ya ndai Bunre zawn re, hka ya zawn re, laja yang zawn re ni, ndai daw hpung hkang sai zawn re ni, wora Singbu maga sa wa ai ndai moi na, bungli ba shadan pa nga rai nga, dai hkan na re ni gaw mahkra hkap san sha lu galawk kau sai ga nga. Dai jang gaw, ya hte, ndai lu galawk la kau ai hpang, hkrup hkrup ga ga, anhte ndai, ndai jahpan jaseng ni galaw, shi myit na ya de de na nyem nang de yu hkre yu re. Shaloi gaw, mi nga tsun ai hpa, anhte zing la kau sai ai ndai, anhte gaw hpawng ai ni hpawng, si ai ni si, yin hpun ai ni mung law law rai nga. Dai jang gaw, anhte ndai mayan ndai nlang kaw na wora du de gaw, anhte gaw shanglawt lu sai ngu nna, anhte gaw dai hku lu maram malai. Lai wa sai shaning 20 ning jan ram ting, Laiza ginjaw ginra hpe wang shingrup da nna, shani shana laknak kaba kap dumpre bun ai Myen hpyen dap yawng hpe, Wunpawng Manaw Shanglawt Hpyen Dap KIA hte Pawng Pawng Rawt Malan Hpung ni htim gasat zing shatsai kau lu sai rai nga ai. Nhtoi 20 ya jan laman sha, Mali hka Sinpraw hkren, Namsan hka kaw na Nmawk Tahkaw hka du hkra, KIO ginjaw grup yin, Myen hpyen dap yawng 40 ram hpe KIA gasat zing kau sai re. March shata 26 ya shani hpang jahtum, Dawhpum Yang hte Nmawk ginra na Myen hpyen dap shara ni hpe shatsai kau lu ai rai nna, majan kata Myen hpyen dap maga law malawng hprawng mat ai re lam tsun ai re. Anhte dai bum re hka ya wora lahta de na ni hprawng de, Dawhpum Ya hkan na hprawng u, Nlang hkan na e garam gara hkan na hkan e jahkrak hte lu dut ai ni gaw kahkyin mat, nkau mi e gaw lu rim la ni gaw lu rim la, na ya, malawng ngu na gaw hprawng ai ga, lagaw lam de hprawng ai ga rai nga. Shawng na Namdaw lang gaw, ya anhte nga ai ndai wora shingdu hku gaw, kalang lai jang 90, 30, 20, dan e na lai rai jang, ndai Manawng lam kaba ndai hku gaw, 40, 50 re shana hte hprawng lai nga ma ai. Wunpawng Manaw Shanglawt Hpyen Dap KIA gaw madung hku nna, bum tsaw hkan dap jung let laknak kaba n-gun hte shaning kaba 6 mading, shara la nga ai Myen hpyen dap ni hpe shawng shatsai kau nna, mare kaba ni hpe zing madu lu na majan masing man yawng nga sai mung rai nga ai. Ya ten, Mali hka Sinpraw hkren KIO ginjaw ginra hta Myen hpyen dap ni yawng hkoi san mat nna, shawoi na zawn n bung sai re. Bai nna ya ten, laknak nsen ngoi nna masa kahtet nga ai shara ngu na gaw, Jinghpaw mung hta ahkyak dik shara langai re ai, Manmaw mare kaba de man yawng taw sai re. Myen hpyen dap gaw Manmaw hpe makawp maga na matu, hpyen n-gun kahkying nga nna, shamu shamawt shinglam la shakyeng let, majan shajin nga sai lam ginra masha ni tsun ai re. Nga ai gaw ya Manmaw dik kasu, nambat langai wa nga sai, shanhte gaw, na hku rai nga, Manmaw dik kasu nga ai, ni pinya dik kasu nga ai, dai ni gaw shanhte gaw dage dai kaba le yu e, hkan e shanhte nga ma wa nga na, rai na ya, laika shingjawng ni ma gaw shanhte, lamran mi hkyik ai hku galaw da re nga jang gaw, laika shingjawng shagu hkan e paka, laika shingjawng shagu hkan ma nga maw na, rai na, ndai Nyu hte Kachyi mi hpyen dap hte le tsan ai zawn ye, yak koi zawn, yak zawn ai hte maren Minla zawn ye, Minla jang hpyen dap hte gawn ni ai, zawn Minla zawn ye, ne UG maga de, Shanwai maga de zawn ye, ni hte gaw shanhte re masha ni hte gawt shapraw kau na, shanhte nga mat na, nga na, dai kaw na shanhte ninghka na, gasat na, dai hku, shanhte na hpyen palyan ngu dai hku re nga hpe na chye lu ai hku rai nga. Manmaw mare kaba hta Myen hpyen dap gaw wut dek ngang ai nta kaba ni hte jawng shara hkan yawng shara la kau nna, mare kaba a shinggan de nga ai dap kaji yawng hpe mung hkalut la kau nna, Manmaw de n-gun kahkyin la kau sai lam chye lu ai. Manmaw ginra shinggan de dap jung ai, Mung Hkawng Myen hpyen dap, Namlimpa hpyen dap, Shawng Htawk, Loi Hkam, Mangau, Bang Htan, Lung Ja Bum, dai Myen hpyen dap hkan nna hpyen hpung ni yawng Manmaw de kahkyin shang mat sai rai nga ai. Ya ten Manmaw hte Nmawk lahta daw, Myu Tit Kunglaw, Dawhpum Yang kaw nna Namsan Yang du hkra yawng KIA madu kau sai rai nna, Manje hte Manwingji lapran shara yawng mung KIA a lata kaw rai mat sai re. Dai majaw ya ten, Manmaw hte Manje, Nmawk, dai mare kaba masum hte Myen hpyen dap shara 10 ram ngam taw ai rai nga ai. Manmaw mare kaba hta majan byin wa na masa nga taw ai majaw, mung mare masha ni mung, ya ten, bum mare kahtawng hkan, yi sun hkauna hte tinang shim dum ai shara ni de, law malawng hprawng yen nga sai re. Mare masha ni gaw, ya gaw, ngoi nga hte maren u, yen ai ni mu yan taw nga lu, kaning di baw kun n chye lu, nawku hpung hku na rai timung, ndai sara ni hte i, hti kabu, hpung masha ni, mare masha ni, jam daw, woi dabya n byin na matu shanhte mung, ya gaw, sara ni hkan e woi galaw, sara ni hkan e woi zup e na, dai hku mandat ni dai hku woi galaw re, nam de, mare hte hti mi san ai gaw, dai hku na shimlum na matu, dai hku htim hkra na matu gaw, ya sara magam gun ai sara ni mung, woi galaw nga, nawku hpung hku na woi galaw ya nga, nhkawng ga na nawku hpung hku na dai hku woi galaw ya nga. Ya ten, Manmaw ginra masa kahtet nga ai hte rau, Jinghpaw mung dingdung daw, Sumpra bum myen hpyen dap hpe mung n lu n ta htim gasat nga ding yang rai nna, Myitkyina, Ake, Sinbu ginra hkan masa matut kahtet nga ai hte majan ni matut byin nga ai re. Jinghpaw mung Tingtung daw hpe jum tek tawn ai myen hpyen dap a Sumpra bum dap kaba hpe KIA gasat zing lu na matu matut shakut nga ding yang rai nna, mung shawa ni mung nam kata nkau matut koi yen hkawm nga ai re. March praw 9 ram kaw na htim gasat hpang ai Sumpra bum majan, nhtoi 20 ya jan wa tim, Sumpra bum myen hpyen dap, Hkalaya 46 hpe gasat zing lu na matu, naw yak nga ai masa re lam shawng lam n-gang gun ni tsun ai re. Ndai dap gaw Saw Wai Kawng hta dap jung tawn nna, myen hpyen dap kata n-gun 90 ram hte kadup grai shagreng da ai majaw, KIA maga shang yak nga ai sha n-ga, nbungli hte shani shagu bawm wa jahkrat ai majaw mung, dap zing lu na matu, matut shakut ding yang re lam chye lu ai. Majan a majaw mung shawa ni mung, nam kata nkau, mare kahtawng hkan nkau, matut koi yen machyu nga ai re. Hpyen yen tsin-yam hkrum nga ai mung shawa ni hpang de, lusha hte si mawan karum ningtum ni mung, ra kadawn ahkyak nga ai re lam chye lu ai. Hpakan tam hkan mare hta mung mare masha ni dum nta bai wa nga taw sai rai nna, majan a majaw dum nta n lu mat sai law law nga taw ai majaw, karum ningtum ni ra ahkyak taw nga ai re. Nta hkrum mat ai ni chyawm gaw, hpungke jawng hkan naw nga, nkau mi gaw, n hkrum mat ai nta hkan jawm nga, re dai hku naw nga. Lu na sha na bu na hpun ni gaw, shada da jawm karum hkat rai na gaw naw nga nga ga ai. Ya seng ang ai asuya ni gaw, nta hkrum mat lawm ai nta masha ni hpe shaga nna zuphpawng galaw, nta masha ni a yak hkak ai lam, nta masha ni byin mayu ai lam, nta masha ni a myit ra ai lam gaw hpa baw ni re ngu ai dai hku, zuphpawng ni ading ding zuphpawng gaw naw galaw nga ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA hte Pawng Hpawng Dap ni tsa lam shadang 70 daram, up madu nga sai Hpakan ginra tam hkan hte, gwi hka mare ni hta mung shawa ni dum nta bai wa nga taw sai rai nna, up hkang lam ni hpang nga sai re. Tam hkan mare hta nta htinggaw matsat tsa jan nga ai kaw na, myen hpyen dap nbungli hte bawm jahkrat ai majaw hte, hpyen hpung ni wan nat jahten ai ni, laknak kaba a majaw hten mat ai yawng pawng yang, nta 400 ram wan hkru hten mat sai re. Ya dai mare kata bawm jasan ai lam ni galaw nga ding yang rai nna, dum nta n lu mat sai mung shawa ni a matu mung, bai gaw gap lam hta karum ningtum grai ra ahkyak taw nga ai re. 393 gaw nawku jawng langai mi nga jang gaw, 394, dai gaw hkungki jawng, laika shin jawng nga jang gaw, 408 ram gaw re ga ai, karum ningtum ai gaw ra ahkyak tai wa na rai nga. Dan e jang gaw, dai nta masha nkau mi gaw, tinang nta bai galaw la mayu gumhpraw gaw n lu. Gwi hka mare na myen hpyen dap hpe KIA hte Pawng Hpawng Hpung ni January 20 ya shani gasat zing kau nna, tam hkan myen hpyen dap hpe gaw March praw 9 ya shani gasat zing kau rai nga ai. Ya ten Hpakan mare kaba kata myen hpyen dap byuha hte rau dap shara masum ram naw nga nna, ya ten majan kan zim nga ai rai tim, Hpakan ginra majan masa matut kahtet ding yang re lam, shawng lam magam gun ni kaw na chye lu ai. Ndai bat Jinghpaw TV shiga lamang ndai kaw hpung dim dat sai. Tsawra nu wa ji nban ni yawng ngwi pyaw simsa lam lu la mu ga law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.